Digitala o setlela le siba ntwela ke fega dijana. Komati kubulu wa tota o ikatisa o tadikana ho apagela naha. Thagalla o kopele fatshe le a tloba phaga. Ke batla ho fele botsitswana heng. Mahlabaphiwa a se ka ba thola poleke. Ho ba matepele a itshenne bogae mme maqulwana. Mokgaotho wa bakgotla la bohanyetsi. Nna ha ke tshwere rata la basadi ha ba tsotse mese ba tenne madikgo ba iphethotse banna. Ho ba e ba loketse tekatekano. Ke tlilo le ka tita ke le thokola. Ya le nyopa ke qotha mafohla maqola. E re nganke poho tsebe ho ntsha. Basetsana nne ka nna la imalefositse. Le pakotse mehlape ya babui ya losiye thoteng. Ene thagisa tsamasa ka dihlongwa ka ho fapana. Ke ka hona le tla dula le ile kgweding. Le ke kebela kgutsa o kgutla dinakong. Ho ba se le thotetse se thokothetsi. Le nyoponyane ke le nyonyo ka diraong ho dikgalake. Ke so theile pelo ko reteletsa menahano. Maikutlo a ka matsho a tshabile kganyasi ba thela lefifi. Ha ke a ipetla kgalefo mofokeng ke thothetswe. Kutlwa le meriri ya ka e ba le a hlooho. Madi a matha ka methapo a tsangaletsa diphakeng. Ke fometse ntwa ke batla ho lwana. Ha ke tshabe ho letwa ke toesene ya banna. Ke batla dimilione kete se a fokola. Bongata bo fetang mamakgasi ya difate. Bongapare bonkwaele bonhlwa hodimo. Kwalang lesedi ke ipulele lekgalo. Ke batla ho hahlwa ke moya ke tshaba motjheso. Ke phunya theko ke ala moseme. Ke qhoma ke tlola topo di wela di hatane hodimo. Ke etsa mekela le bua ke a haraswanya. Le tla bona ka madi matha diphogoro. Matla ka fofo a tlakela thota kgafetsa. Mekgwabane a udella phogohlwana. Ke fepa magwana ke abela manong. A qotha a qobola a tjhetjha ya morao. A hule a tamolla methagasollo. A ikhasa ka madi a tsirula mesifa. A the a tlola mapheo ka bofubedu. Le madi mabe di tlala mo tsamaile pue bobeng. Kotise tshipue mpeng ya ledimo. Fika sa teng sa hawa mohubung. Hathwe ke sehopotso ba setseng ba phela. Nna ha ke tshwe bobe ke thabela manyofonyofo. Ho ba ke phehisa ka disuwa moketeng wa banyefudi. Ke qoba fega dilale ha ke na mole ke a sothetsa. Ha ke le ke o feresa matota. Ke fotla theipi ke tla mme mokolo ke patile leqele. Letsohong le letona ke kwetlile moleko. Ke batlana le mohale a ntse a re o ikemiseditse ho wela moleng. Wa ntwa hafakane dikhoma. Fatsa lekgaoe tsena ke lla hlooho. Ho le hobe madi a rotha. Nke ke be ka soswa ke tsamaile. Ke tlotla palesong sephokong ha mahwana. Kwana ha bo sodi ka mpo diphakana. Phaka se se tona sa poho ya lebollo. O le kotse ba nhloko ba bulete ya sethunya ha bo tjhatjhametsa motho mmele. Ke tswa ha bo ja peta ka mpo leshodu. Kwana ha bo diakge. Dithapong ha mo sa mo lekgaleng. Kgokonya mate ka tsithabeng. Bashana wa haeso ka jeno wa ya nkomela. Ba re ke bine hodimo lehlame ho thibe mangubu phirima. Fatshe le phame le hodimo le tla theoha di ka kopana sebakeng. Mehodi ya hahaba ya apagela naha. Tsatsi ya letjhaba ho